Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, zaj kuv yuav piav tom ntej no yog hais txog ib leej niam. Vim hais tias leej niam hnub twb los yuav txog sai sai tom ntej no lawm xwb, es koj tus uas tseem muaj leej niam los yog nej ib txhia uas twb tsis muaj niam lawm, peb mloog ua kev lom zem thiab ua kev kawm. Ces kuv pib li no, nej twb pom lawm hais tias Hmoob niaj hnub ua movie txog tej me nyuam ntsuag uas nrog kwv tij zej zog nyob es luag niaj hnub cem thiab ntaus, muab ntiab muab yuam mus pw tom teb, zov qaib zov npua tom teb, cuab dab cuab tsov, ua dab ua tsov luag, ua lub neej ntxuag kua muag mas txom nyem siab ntsws tshaj plaws li ib tug me nyuam ntsuag. Nej ib txhia uas yog me tub me nyuam ntsuag nyob rau lub teb chaws vam meej no, mas nej yuav tsis tau ntsib txoj kev txom nyem, yuav tsis tau ntsib txoj kev raug luag tsim txom, raug luag cem raug luag ntaus. Nej yuav tsis paub hais tias txoj kev ua ib tug me nyuam ntsuag txom nyem siab ntsws npaum li cas. Ces kuv piav li no, nyob rau lub teb chaws Nplog lub sij hawm thaum tseem tab tom ua tsov ua rog sib ntaus sib tua hnyav, mas txhua txhua tus leej txiv yuav tau sawv mus tiv thaiv lub teb lub chaw, muab roj ntsha puag teb chaws, tiv thaiv kom tej poj niam me nyuam nyob tom zej tom zos tom vaj tom tsev tau zoo nyob tau zoo noj, tau zoo pw tsaug zog. Muaj ib txhia los yeej yog feem coob, cov leej txiv tau mus tag lub neej txoj sia rau tom tshav rog, tseg tej poj niam me nyuam nyob ua ntsoj ua ntsuag nrog kwv tij zej zog nyob, mas luag saib tsis taus, luag niaj hnub cem. Mas cov me nyuam kwv tij yuav niaj hnub cem cov me nyuam ntsuag li no, vim yog koj txiv tsis keej koj txiv thiaj li raug Nyab Laj muab tua tuag lawm, ho kuv txiv mas keej heev, kuv txiv mas tua Nyab Laj tuag coob heev, kuv txiv thiaj li dim rov qab los. Tus me nyuam ntsuag yog hais tias nws yuav teb rov qab mas yuav muaj lus sib cav sib ceg ntau, tab sis nws xum tsis txhob teb. Tiam sis yog hais tias nws yuav teb rov qab mas nws yuav teb li no: Kuv txiv tuag vim yog kuv txiv tiv thaiv lub teb lub chaw tiag tiag. Kuv txiv tiv thaiv koj txiv ntag, koj txiv thiaj li dim rov qab. Koj txiv lam yog ib tug tub rog xwb, koj txiv ntshai tuag heev nyob puag tom qab. Nco qab ntsoov hais tias peb tsis txhob cem tej me nyuam ntsuag. Tus neeg uas tuag lawm yog tus neeg uas tiv thaiv tiag tiag. Muaj ib txhia lawv cov txiv yeej keej los mas yeej muaj hmoo Nyab Laj tua tsis raug tua tsis tau. Ho muaj ib txhia mas nws dim txoj sia rov qab los mas nws txawj tham heev. Nws tham muaj caj muaj ceg muaj paus muaj ntsis hais tias nws keej npaum ub npaum no, tab sis peb tsis pom peb tsis paub. Peb tsuas nco tau hais tias tus tuag lawm yog tus uas tiv thaiv tiag tiag. Peb hu tau hais tias yog tus phab ej. Ib yam li niaj hnub no nej yeej paub txog Lis Lwm, tus tuag lawm yog tus tiv thaiv tiag tiag, yog tus phab ej. Ces muaj ib tug leej niam, nws tus txiv tau mus tag lub neej txoj sia rau tom tshav rog lawm, tseg plaub tug me nyuam nrog nws nyob, peb tug hlob yog peb tug tub, ho tus yau yog tus ntxhais. Tus leej niam yeej tsis tau laus npaum li cas, muaj 32 33 xyoos xwb, ho tus tub hlob nyuam qhuav muaj 10 xyoo xwb, ho cov yau ces tseem yau yau. Mas tej kwv tij zej zog, cov neeg sab nraud tuaj taij tuaj thov yuav leej niam, tab sis leej niam tsis kam mus yuav lawm, vim hais tias nws tsis xav muab tej me nyuam tso tseg nrog kwv tij zej zog nyob, tsam raug luag tsim txom, saib tsis taus. Yog li ntawd nws cia li txiav txim siab hais tias nws tsis mus yuav txiv, nws tseem hluas hluas los kav liam, nws yuav dai nws cov me nyuam nyob, cawm nws cov me nyuam kom loj hlob, kom tiav niam tiav txiv lawm yav tom ntej seb puas yuav muaj lub chaw vam. Leej niam ib sab ua niam ib sab ua txiv, ua kab ua noog cawm tej me tub me nyuam kom loj hlob, kom tsis txhob mus ntshaw luag noj luag hnav. Thaum cov kwv tij khiav tawm hauv lub teb chaws Los Tsuas tuaj mus rau sab Thaib teb, ces nws thiaj li pum nws cov me nyuam khiav kom dim los mus txog rau sab Thaib teb. Thaum lawv twb los mus txog rau sab Thaib teb lawm, mam li xam hais tias sawv daws dim txoj sia lawm. Tau tsis ntev tom qab ces ob tug tub hlob txawm yuav nyab lawm, tshuav tus tub ntxawg thiab tus ntxhais ntxawm. Tau tsis pes tsawg xyoo tom qab ces lawv kuj tuaj txog tag rau teb chaws Amelikas no, ces ob tug tub hlob tawm tsev nkawd mus nyob nkawd lawm. Tau tsis ntev ces tus ntxhais ntxawm kuj mus yuav txiv lawm, tshuav tus tub ntxawg thiab leej niam nyob ua ke. Tsis pes tsawg lub xyoo tom qab xwb ces tus tub ntxawg kuj yuav nyab lawm thiab. Tiam sis tsis txawj ua lub neej, tsis txawj cob tsis txawj coj tus poj niam. Tus poj niam niaj hnub cem leej niam, los tus tub tsis txawj hais ib los. Tus tub tseem nrog tus nyab cem leej niam ib nqag ib nqag txog twg, mas ua rau leej niam mas tu siab tshaj plaws, tu siab twj ywm, xav tias ua cas tej me nyuam yus ua kab ua noog tu cawm puag thaum yau yau los txog rau niaj hnub no loj tiav txiv tag, es yuav tsis txawj hlub yus rov qab, mas leej niam mas quaj twj ywm quaj ntau pluag. Leej niam twb laus laus muaj 60 tawm xyoo lawm, nws ua ib siab dai tej me nyuam los mus nyob txog rau tam sim no tej me nyuam tiav txiv tag, nyias muaj nyias neej tag, tseem tsis txawj hlub nws rov qab, mas nws tu siab kawg nkaus li. Nws txiav txim siab lawm hais tias ntshe nws yuav tau mus yuav txiv. Qhov nws yuav mus yuav txiv vim hais tias laus laus lawm, nyob ib hnub los laj laj nyob tsaus ntuj, pw ib hmos los laj laj pw kaj ntug. Tej me nyuam tsis hlub, kho kho siab. Xav hais tias mus yuav lub neej tom ntej, mus yuav txiv tom ntej, es kom tau ib tug txiv los nrog nws nyob kom nruab hnub los txhob ntev ntev, hmo ntuj los txhob laj laj pw kaj ntug. Ces leej niam tu tu siab, leej niam thiaj li ua ib siab xav hais tias tej me tub me nyuam loj tiav niam tiav txiv tag, twb muaj cuab muaj yig tag lawm, nyob tsis tau ua ke, ces leej niam txiav txim siab mus yuav txiv tshiab. Ces tus tub ntxawg nws niaj hnub mus pom nws tej phooj ywg, lawv niam mas hlub lawv kawg nkaus. Lawv niam mas yeej hlub tus tub ntxawg ntawd tib si thiab. Nws pom tau lawm hais tias ua cas nws niam yug nws ho tsis hlub nws npaum li nws tej phooj ywg lawv niam. Nws mus txog tim tej phooj ywg tsev, mas lawv niam hu nws luag ntxhi, hlub nws npaum nkaus li yog niam uas yug nws thiab. Ua rau nws xav tsis tag li, ua cas tej phooj ywg niam ho yuav hlub kuv ua luaj, es cas kuv niam yug kuv kiag ho tsis hlub kuv li ntawd. Tiam sis qhov leej niam txoj kev hlub nws twb tsis pom. Ces txhua txhua xyoo txog Mother's Day, ces nws yuav khoom plig mus pub rau tej phooj ywg lawv niam ua lawv tsaug, muab lawv zeem hu ua niam. Nws twb tsis nco qab hais tias nws niam tseem muaj txoj sia nyob. Nws twb tsis nco qab txog nws niam tej txiaj ntsim uas tu nws, ua kab ua noog cawm nws, coj nws los nyob rau sab Thaib teb kom dim txoj sia, coj nws tuaj rau teb chaws Amelikas kom pom kev vam meej. Ces muaj ib hnub nws niam mob mob, ces nws niam hu tuaj rau nws hais tias, Me tub, kuv mob mob li, kuv xav kom nej cov me nyuam tuaj saib kuv, tsam muaj ib hnub twg kuv tsis pom nej, ces nej ho yuav tsis pom kuv thiab. Ces nws hais rau nws niam hais tias, Niam, kuv hauj lwm ntau ntau kuv tsis khoom li, tej thaum kuv khoom kuv mam tuaj saib koj. Nws niam hu tuaj rau nws los nws niam yeej tsis tau ib lo lus zoo, nws niam yeej tu siab kawg thiab. Muaj ib hnub ces txawm hnov hais tias nws niam tau tag sim neej lawm, ces nws mam li mus saib nws niam rau tim lub funeral. Nws niam tau sau ib tsab ntawv tseg hais tias, Me tub, koj yog tus tub ntxawg, koj ob tug tij laug thiab koj tus muam, lawv txawj ua neej, kuv tsis txhawj lawv lawm, kuv tso siab tau rau lawv lawm. Tab sis koj yog tus tub ntxawg, koj tsis txawj ua neej, es kuv tseem txhawj txhawj koj. Kuv txawm tsis muaj txoj sia nyob lawm los kuv yeej tseem txhawj txhawj koj. Es kuv yuav tau ib qho life insurance 50 phav. Kuv laus laus lawm, kuv muaj muaj ntau yam mob, ces kuv them tsis tau, es kuv lam yuav qhov 50 phav ntawd rau koj, kuv muab ua koj npe, es koj mam li coj mus pauv. Es yog koj hlub koj ob tug tij laug thiab koj hlub koj tus muam lawv los koj mam muab me ntsis rau lawv. Ho koj xav tias lawv txawj ua neej lawm, tej zaum lawv yuav tsis yuav lawm no los koj muab khaws cia, es koj tau siv tsim koj lub neej mus lawm yav tom ntej kom zoo, kom tsis txhob txom txom nyem. Es kuv ua niam qi muag lawm los kuv zoo siab luag ntxhi mus. Nco ntsoov hais tias kuv ua niam, kuv yeej hlub nej cov me nyuam kawg nkaus. Peb ib leeg txawm nyob ib qho, nyias mus ua nyias neej, nyias nyob nyias vaj nyias tsev, los kuv yeej tseem hlub tseem nco, tseem tshua nej kawg nkaus. Ces thaum ntawd tus me tub mam li tsa suab hlo quaj, mam li pom hais tias leej niam txoj kev hlub nyob tob heev. Ces tom qab ntawd lawv muab leej niam coj mus faus tag, mam li xav txog leej niam txoj kev hlub, txoj kev cawm ua kab ua noog cawm, coj lawv dim txoj kev tuag nyob rau lub teb chaws Nplog, tuaj mus txog rau sab Thaib teb, thiab tuaj mus txog rau teb chaws Amelikas. Mas nws quaj kawg nkaus li. Nws mam xav txog mas khuv xim mas tu siab, tsis tau ua ib yam dab tsi zoo pub rau leej niam li, cas yuav lig ua luaj. Tsis tau hais ib lo lus zoo, tsis tau ua ib yam dab tsi zoo pub rau leej niam li. Txog thaum leej niam txoj sia twb yuav tu los leej niam tseem hais lo lus zoo rov qab rau nws xwb. Peb tsoom uas yog me tub me nyuam sawv daws, daim nyiaj uas yog 1 dollar es twb ntuag lawm, es poob rau ntawm kev es luag muab tsuj tsuj mus mus los los, koj mus khaws tau los, koj muab ntaub nplaum lo zoo zoo rau, koj coj rov qab mus siv yuav noj, nws tus nqi yeej tseem yog tus nqi 1 dollar xwb los yeej tseem yog 1 dollar. Koj uas yog tus me tub me nyuam, koj mus raug plaub raug ntug, koj raug luag muab tua tuag tom tej kev, yeej tsis muaj leej twg quav ntsej li, tiam sis koj niam thiab koj txiv nkawd tseem quav ntsej koj, tseem txhawj txog koj, tseem hlub koj, coj koj lub cev rov qab los vim koj tseem yog nkawd tus me tub me nyuam. Nco qab ntsoov li ntawd, txawm phem npaum twg los yog niam thiab txiv yug, lawv yeej hlub, lawv yeej mob siab. Es nco qab ntsoov hais tias leej niam hnub twb yuav txog tom ntej no, es yog hais tias koj tsis tau ua ib yam dab tsi pub rau koj niam li, nco ntsoov koj niam tej txiaj ntsim tsis muaj ntau los yeej muaj tsawg. Yeej tsis zoo npaum li cas, yeej tsis zoo cuag li luag lwm tus leej niam nyob rau ntawm koj lub qhov muag pom. Tiam sis nco qab ntsoov hais tias koj niam tsis muab koj cuam pov tseg rau tej thoob khib nyiab, tsis muab koj ntsaws rau hauv microwave, ntsaws rau tej qab qhov cub, tu koj loj hlob li koj ces koj niam yeej yog ib tug leej niam uas zoo tshaj plaws lawm nawb mog. Kuv niam, koj twb laus laus heev lawm, tiam sis koj tseem khwv khwv kawg. Txhua hnub koj twb tsis tau so li, kuv niam, ntshe yog kuv tsis hlub koj. Ntau zaus zoo li koj twb sab sab los koj tseem tau ua ib puas tsav yam. Kuv twb tsis saib xyuas koj zoo li thaum koj tau saib xyuas kuv. Koj tej txiaj ntsig ntshe kuv yuav pauv tsis tau rov qab, vim yog koj txoj kev hlub loj tshaj ib puas tsav yam. Koj yeej yog lub kauj rooj ntxoov kuv txhua lub caij nyoog. Kuv niam, muaj ntau zaus koj quaj, tsis muaj leej twg so koj kua muag. Thaum koj muaj txoj kev nyuaj siab los kuv twb tsis txawj hais lus zoo. Kuv niam, koj txhob tu siab mog, vim yog kuv txoj kev khwv no, kuv thiaj saib xyuas tsis tau koj. Vajtswv, thov nrog saib kuv niam. Kuv thov ua Vajtswv tsaug uas kuv muaj leej niam zoo, kom lub zog yuav tsis ntau nyob txog 100,000 xyoo. Txawm yog txiv qaib txiv dej, koj yog kuv leej niam zoo.